ya Kenya Kwanza ase ogokong'ia obogima gochia ase Abakenya. Kagokwana nabanainchi ase amatanga y'okoenia abana babere b'emiaka etano na emiaka ebere abwo bagweretwe nomote gose nenyomba yabo ime y'ekenyoro ki'Erandi, ewodi ya Kiabonyoru ebunge ya Borabu ekaunti ya Nyamira. Nigo Okong'o boigo araririe gose araririe ekoko y'okomobwatasia omowaziri omokoro Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye y'okorigia oborai bw'ense. Okong'o nigo asingereire kogikeria omoroberio bw'okobwatwa kw'obobwenia korwa ase eserekari OSHA oyio ogendererete komochigwa ase ogotaikerania ebirengo. Naboigo nigo bono agikeire okonyora gwe bonus ya inse ase abaremi b'ekemeri gi'echae korwa ase orogongo rwa Gusii. Ebinto mbire bisaregete ekero Fred Matiang'i are korwa ofisi konyora ererwe egari eria y'omorero ng'aki ekorokwa ase egetange. Egari y'egetange eyare korwa Narok etenene Bomet ebeke ebreki ikonge echustani Aria Kisii, ehoteli nere aria ekorokwa Nyakoe. Echutani Nyakoe abanto ba Kisii babe baetera oo egende Kisu Kisumu. Bono ekero omweshimiwa President Ruto airete ekerogo, na abarai bande baria bare UDA batebire ng'a nkorusia bare egari eyio etenene ikonge. Mwanche erwe ikonge? Buna erusigwe echi gotenena Kisumu? Mwanche amang'ana ayio? Mbarenge mwakanire ng'a ayio mogwata. Eh, egari toyete gotebia omopresident ng'a egari eri y'omorero nero twatagete etoruserie echae ikonge etoirere direct Momba Mombasa. Igo ogocha gotebia ng'a motoretere siringi sitini na ine morusie egari y'omorero, amang'ana ayio nomogusii twakorire ki? Twakanire ase ekauri eyemo? Ekero Mheshimiwa Doctor Matiang'i arenge ofisi, naretete richiiko twabwateranete korwa bunge riogokonya ekemeri giecha giecha. Ebonus yakinete. Ekero president airete chikura iga atotebi ng'a ntapanga kilimo. Moigwete egento ekio? Naki atete ng'a ntafanya nini? Ntatengeneza chai. Moigwete? Ntatengeneza maneno ya sukari. Ntatengeneza maziwa. Ntareta gose asira fa fund. Mbora asira fund bono nywete ng'a naye mbulisa onye kwairete tokaigwa naye mbulisa. Bono toete totebie omopresident iga. Egento giogototebia ng'a noche otare Nyamira, otararina endege gocha Nyamira. Amang'ana yogototebia ng'a bonus shilingi kumi na mbili tumekataa, tumekataa. Mwanchete ria bonus shilingi kumi na mbili? Onye onye president achire baka Mumias, orusirie chibesa chia eserekari, obekeire abaremi b'emesie chibesa chia eserekari, bairwe ebonus batanya koegwa. Inki intwe chiaito chikoruserigwa? Ototaete ebonus yaito irane ase yakorete ki? Yarenge. Ekiagera intwe shilingi isini na ine tari chirochio chito.